RM Paraguay omog̃uahẽ ndéve tembiapo kuña Paraguái mbykymi. Ko árape ñañe'ẽta Ana rembiasa rehe. Bíbliape primer lívro Samuel capítulo únope jajuhu Ana rembiasa. Iména Elcana hogagua reheve oho jepi káda áño tupaópe omomba'eguasu hag̃ua Ñandejárape. Ana ndokaruséi oñekuave'ẽ jave mymbajuka, oñembyasy ndaikatúgui imemby. Ana oñeñandu vaietégui oike tupaópe oñembo'e hag̃ua, omombe'u Ñandejárape iñambyasy. Ana he'i Ñandejárape imembýramo ome'ẽ jeytaha ichupe. Ñandejára ohendu Ana mba'ejerure ha ome'ẽ chupe imembyrã. Ana ombohéra imembýpe Samuel. Ha'e he'i haguéicha Ñandejárape ome'ẽ jey imemby ichupe. Ombohováipa Ñandejára ñane mba'ejerure? Ñandejára ombohovái ñane mba'ejerure iporãve hag̃uáicha ñandéve. Mba'éichapa reime ko árape? Ñandejára nderayhu ha oikuaa ne rembiasa. Ñandejára oipota reñemboja hendápe jerovia reheve ojapo haguéicha Ana. Ñandejára tanderovasa, taupéicha.